Салам, туссем! Салам, ырӑ ҫыннӑмӑрсем! Сывлӑх сунатпӑр сире! Эфирта телетӗпел! Эппин, тӗпелерех иртер! Пирӗн тӗпелте вара хаклӑ телекуравҫӑсем тӗлӗнмелле ҫын. Кам теттӗр пулӗ-ха? Халех паллаштаратпӑр. Николай Федорович Гаврилов, Раҫҫей Геройӗ, пирӗн студире хӑнара. Ырӑ кун пултӑр, Николай Федорович! Ырӑ кун пултӑр. Ҫакӑнта паян пирӗн чӑваш ывӑл-хӗрне хисеплесе сума суса килнӗшӗн сире чӗререн тав тӑватпӑр паллах. Николай Федорович, мӗнле пурнӑҫсем йӗркеллӗ-хе? Ҫак эфирта чӑваш ҫыннисемпе тӗл пулнӑ май пурне те саламлас килет, сывлӑх сунас килет. Сире те тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Аха. Николай Федорович, мӗншӗн эсир паян пирӗн студире пӗлетӗр-и? Анчахрах пирӗн ҫакӑнта маэстро «Люди легенды» ярӑмран вӑл Николай Федорович Гаврилов ятлӑ телефильм тухрӗ. Пӗлетӗр-и, ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗнтен ыйтаҫҫӗ Николай Федорович Гаврилов ҫинчен тархасшӑн каласа парӑр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, Николай Федорович, эсир паян пирӗн студире чӑн малтанах кӗске анкета. Паллах, сирӗн ҫинчен эпир сахал мар пӗлетпӗр. Николай Федорович, эсир вӗт-ха мӗн тери пысӑк ҫын пулнине сирӗн ятсем те пӗлтереҫҫӗ. Курӑр-ха, эсир Раҫҫей Геройӗ, генерал-лейтенант, Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх службин авиацийӗн ертӳҫи, пуҫлӑхӗ те. Унсӑр пуҫне эсир пирӗн Шупашкар хулипе те ҫыхӑннӑ. Эсир Шупашкар хулин общество палатин председателӗ те тата ыттисем те кӑларӑм пынӑ майӑн вӗсем ҫинчен каласа парӑпӑр-ха ҫапла-и? Ҫавах та кӗске анкета, Николай Федорович. Вот эпир яланах ӗнтӗ хамӑн кӑларӑмсенче те ыйтатӑп телестуди хӑнисенчен. Пирӗн ҫӗршывра, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫавах та кампа эпир хальхи вӑхӑтра мухтанма пултаратпӑр тетпӗр. Акӑ вӑл, Николай Федорович Гаврилов, сирӗнпе мухтанма пултаратпӑр. Анчах та Николай Федорович Гаврилов хӑй ҫавна вӑл мӗн тери пысӑк ҫын пулнине ӑнланать-ши, йышӑнать-ши, мӗнле шутлатӑр? Эп пур ҫын пекех ахаль ҫынах. Ну, пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче чӑнах та питӗ нумай чаплӑ ҫынсем пулнӑ. Вот Василий Иванович Чапаев, Андриан Григорьевич Николаев, Кузнецов. Пирӗн тата вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те 87 герой пулнӑ. Ҫапла. Вот. Вӗсем вӑрҫӑ хыҫҫӑн тата чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑннӑ, ӗҫленӗ. Никита Орлов тата нумай ҫынсем. Пирӗн Ҫавах та эсир хӑвӑра тивӗҫлӗ тесе шутлаттӑр. Ҫапла вӗт-ха. Кунта чӑваша яланах пирӗн сӑпайлӑхӗ пӗтерет ӗнтӗ. Айтӑр паян сӑпайлӑ пулмастпӑр, чуна уҫса калаҫатпӑр Николай Федорович. Калаҫатпӑр, но эп хама чаплӑ ҫын тесе шутламас. Мӗнле шутлатӑр? Эпир ӗнтӗ сире вертолетчиксен вертолетчикӗ тетпӗр. Тӗнчери чи паллӑ вертолетчик тӗрӗссипе эсир пирӗн. Ҫавӑн пек ҫӑмӑлраххӑн каласан, ҫавах та тен, вот вертолетчик пулман пулсан, Раҫҫей геройӗ пулман пулсан, Николай Федорович кам пулма пултаратчӗ-ши пирӗн ҫав Николай Гаврилов текенскер? Ну, ман чи ача чухнехих ӗмӗчӗ пулнӑ летчик пулас тесе. Вара ҫав ман ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗ. Ҫак ӗмӗт пурнӑҫа кӗрейман пулсан, эп халь хам та ответ пама пултараймасть, кам пулма пултартӑмччӗ-ши эп. Ачаранах ӗмӗтленнӗ, аха вӗт-ха тӳпе ҫинче. Ашшӗ-амӑшсем эп аслӑ ывӑл пулнӑ пирки вӗсен нумай ӗҫӗ пулнӑ, хӑш-пӗр чухне вӗсем чирлеме те пултарнӑ. Вара вӗсем манран врач тӑвас тесе шутланӑ. Вот атте мана ӳссен те эс врач пулан тесе калатчӗ. Но эп теп летчик пулас килет теп. Вара вӑл манпа килӗшрӗ. Николай Федорович, ҫак шая ҫитме темле пулсан та эсир пирӗншӗн те ҫӳлте, унта пурте ҫитеймеҫҫӗ тӗрӗссипе. Ҫав шая ҫитес ҫул ҫинче чи йывӑрри мӗн пулчӗ-ши? Ман пурнӑҫ, ман служба пит йывӑрах тесе шутламастӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен кашни йывӑрлӑхах вӑй пулсан лайӑх иртсе кайма пултарать. пулма пултарать тӗрлӗрен ҫын. Конечно, училище пӗтернӗ хыҫҫӑнах Афганистанра служить тума тӳр килчӗ. Вӑл службӑра нумай йывӑрлӑхсем пулнӑ, но вӑл йывӑрлӑхсене пирӗн чӑваш ачи ҫӑмӑллӑнах ҫӑмӑллӑнах иртсе кайма пултарнӑ. Вот. Кайран вӗренме те мана вӑй-хал ҫитнӗ. Чӑваш шкулӗнче вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пӗлӳсем питӗ ҫителӗклӗ пулнӑ ҫав программӑсене вӗренме. Училищӑна, академисене те пурне те эп хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та теори пулнӑ хыҫҫӑн практика та ман ӑнса пынӑ. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра эпӗ ҫав авиацин пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлерӗм. Ҫав вырӑнта манӑн шухӑшсем пурте ӗмӗте кӗрчӗҫ. И ман юлташсем пурте савӑнсах манпа пӗрле служить тӑватчӗҫ. Халь те вӗсем мана тав тӑваҫҫӗ, ас илетпӗр хӑш-пӗр чухне пулнӑ ӗҫсене. Вот. Тав тӑваҫҫӗ тенӗре Николай Федорович ыйтмасӑр чӑтаймастӑп. Вот шкул ҫулӗсем сире вӗрентнӗ вӗрентекен учительница калани аса килет-ха. Николай Гаврилов вӑл тет, лайӑх вӗреннине палӑртаҫҫӗ сире чӑннипех те Николай Федорович. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ ун умӗнче тӑраттӑмччӗ тет. Вӑл аса илет. Учительница Хӑш вӑхӑтра вот контрольный ирттеретпӗр, вӑл хӑш вӑхӑтра хӑйне шутласа пӗтеретчӗ те, мӗнле вӑхӑтра сисмесӗр хӑйӗн тетрадьне ыттисене ҫырса илме парса ӗлкӗретчӗ тет. Ҫавӑн пекки те пулнӑ-и? Пирӗн класс питӗ туслӑ пулнӑ. И кашни вӗренекене, кашни ачине, хӗр ачине те питӗ уважать тӑватӑп. И вӗсене манӑн яланах пулӑшас килетчӗ. Вара куҫсемпе пӑхатпӑр та ыйтусем параҫҫӗ куҫпа пӗр сӑмахсӑрах ӑнланап вӗсене пулӑшмалла. Ман пулӑшма вӑй пулнӑ, май та пулнӑ, ҫавӑнпа та эп вӗсене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Вот кайран сирӗн Сызраньти вӗҫев училищи, кайран академи пӗтернӗ эсӗр. Унта та ҫав пӗр-пӗрне пулӑшасси пулнӑ ӗнтӗ. Ҫапла ведь, Николай Федорович? Пӗр-пӗрне пулӑшма пултаракан ҫынна йывӑр вӑхӑтра пурте уважать тӑваҫҫӗ. Хисеплеҫҫӗ. Хисеплеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана вӑл хисеп хисеплӗ ҫын пулма аттепе анне вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та юлташсене пулӑшни вӑл чи чаплӑ, кӑмӑллӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Паллах, вӑл, Николай Федорович, пӗтӗм ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑл ачалӑхран тухать вӗт-ха. Атьӑр-ха паянхи самантпа усӑ курса сирӗн аҫупа аннӳне ятран асӑнса хӑварар. Мӗнле чӗнмелле вӗсене, аннӳне, аҫуна? Манӑн атте Гаврилов Федор Гаврилович, вӑл машинист паровоза пулса ӗҫленӗ, кайран колхозра шофером пулса ӗҫленӗ. Анне Русскова Мария Мироновна, вӑл вырӑс хӗрарӑмӗ, ну, чӑвашӗнчех ҫуралса ӳснӗ. Вӑл бригадир пулса ӗҫленӗ, уйра тыр-пул ӳстернӗ. ВДНХна кайса килнӗ, ӑна тата орденпа чапа кӑларнӑ ӗҫленӗшӗн. Кайран вара ял халӑхӗ ӑна чыс туса ял сельсоветӗн председательне суйласа илнӗ. Ҫапла-и? Вот. Халӗ вӗсем уже вилнӗ. Вот. Ну, эпир пӗлнӗ тӑрӑх эсир кайса ҫӳретӗр яла, шкулта тӗл пулусем ирттеретӗр, ҫапла вӗт-ха. Сире йӑмӑк та пур, тӑвансем те пур чӑвашра. Да, ман йӑмӑксем пур, шӑллӗсем пур. Сӑмах май, тӑтӑшах пулатӑр-и Чӑваш Республикинче, Шупашкарта? Час-часах килсе каяп Чӑваш Республикине, мӗншӗн тесен эпӗ тата Вольная борьба общественной организацийӗн президенчӗ пулса тӑратӑп. Ахальтен мар эсир ку студире терӗм ӗнтӗ, аха вӗт-ха хамӑрӑн телетӗпел кӑларӑмра эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫӳллӗ шая ҫӗкленме пултарнӑ, паттӑр та мухтавлӑ чӑваш ывӑл-хӗрне кӑтартма, вӗсем ҫакӑнта пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳссе, ҫуралса, вӗҫсе тухса кайнӑ пулсан та тӑван чӗлхене хисеплени ҫинчен, тӑван чӗлхепе калаҫма пултарни ҫинчен каласа паратпӑр. Курӑр-ха, эсир те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫатӑр, питӗ кӑмӑллӑ. Калӑр-ха тархасшӑн, Чӑваш Республики, Чӑваш Ен тесенех мӗнле шухӑш, мӗнле ӳкерчӗк, кам тухса тӑрать сирӗн куҫ умне? Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ лайӑх ҫанталӑк. Пирӗн хӗлле те хӗлле пек, ҫулла та ҫулла пек, кӗркунне те ҫуркунне те. Пирӗн лайӑх ҫӗрсем, вӑрмансем, уйсем, хирсем, питӗ хитре ҫӗр. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек ырӑ сӑмахсем каланине итлеме чӑннипех те. Николай Федорович, сирӗн ҫине пӑхатӑп та, эсир тӗрӗссипе аннӳ вырӑс пулнӑ пулсан та, эсир чӑн чӑваш каччи. Эппин, эсир хамӑрӑн тӑван чӗлхене хисеплесе, юратса ҫитӗннӗ. Ҫак тӑван чӗлхене юратма сире кам вӗрентнӗ? Ну, тӑван чӗлхене любой ҫыннӑн юратмалла. Мӗншӗн тесен ҫав чӗлхепе эпир калаҫма вӗрентнӗ, пӗрремӗш юлташсене курнӑ, пилсене илсе пынӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм пурнӑҫра эпир курнӑ, илтнӗ, тума пултарнӑ ӗҫсене чӗлхе пирки хамӑра-хамӑра вӑй панӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхинче сӑмахӗсем сахалтарах, анчах та вӑл питӗ ҫепӗҫ, питӗ илемлӗ, питӗ ватӑ, чӗрӗ чӗлхе. Ҫавӑнпа та чӑвашла калаҫма мана питӗ килӗшет. Эсир чӑваш концерчӗсене ҫӳретӗр-и сӑмах май? Ҫӳренӗ-и? Астӑватӑр-и хӑҫан пулнине? Чӑваш концерчӗсене ҫӳреме тата чӑваш артисчӗсем Мускава та пырса ҫӳреҫҫӗ. Ҫав концертсене эпӗ яланах курма тӑрӑшатӑп. Эппин эпир ӑнлантӑмӑр, мӗншӗн Николай Федорович халиччен те ҫакӑн пек таса калаҫма пултарнине тӑван чӗлхепе. Юлташсем лайӑх, ҫапла вӗт-ха, юлташсем тенӗрен Николай Федоровичӑн Раҫҫей Геройӗн юлташсем хушшинче ытларах камсем, ҫар ҫыннисем-и? Ну, ман пурнӑҫ вӑтӑр 40 ҫул ҫар ӗҫӗнче пулса пырать. Ҫавӑнпа та манӑн чи ҫывӑх юлташсем ҫар ҫыннисемех пуль тесе шутлатӑп. Анчах та ҫар ҫыннисем вӗсем уйрӑм пурӑнмаҫҫӗ, вӗсем пӗрле халӑхпа пӗр ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман юлташсем хушшинче спортсменсем те пур, артистсем те пур, журналистсем те пур. Политиксем те пур. Курӑр-ха, мӗнлерех пулса тухать. Эсир ҫав Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Сире сӑмах май аҫу-аннӳ ача чухне епле чӗннӗ? Коля тесе чӗннӗ. Коля тесе чӗннӗ. Вот ҫавӑнта 58-мӗш ҫулта сентябрӗн 14-мӗшӗнче пӗчӗк Коля ҫуралать, аха вӗт-ха. Тепӗр 43-44 ҫултан вӑл Раҫҫей Геройӗ пулса тӑрать. Кайран вӑл ҫав ӳссе ҫитӗнсе, Николай Федорович, эсир пӗтӗм Чӑваш Республикине тӗнчене кӑларма пултартӑр. Пирӗн республикӑна мӗн чухлӗ паллӑ ҫынсене илсе килтӗр, курӑр-ха. Кунта ӗнтӗ эпир тӳрех аса илетпӗр Леонид Аркадьевич Якубович. Вӑл та сирӗн туссен йышӗнче пулӗ, вӑл сире манӑн вӗрентекен, учитель тет. Мӗншӗн ун пек калать-ши Николай Федорович? Леонид Аркадьевич 57 ҫул тултарсан летчик пулас тесе шутланӑ. Вара вӑл училищӑна вӗренме кӗнӗ. Ҫав училищӑна вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл пӗр ҫул хушши летчик пулса ӗҫленӗ. Но унӑн таланчӗ ӑна артист пулма чӗнсе илнӗ те вӑл ҫав летчик пулса ӗҫлекен ӗҫе пӑрахнӑ. Анчах та чунра ун ӗҫӗ тӑрса юлнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн пушӑ вӑхӑчӗнче самолетпа, вертолетпа вӗҫме питӗ юратать. Эпӗ ӑна Эсир унпа Янкӑлч ялне те килнӗччӗ пулас-ха? Летчик пулнӑ вӑхӑтра хампа пӗрле хӑш-пӗр чухне илсе ҫӳреттӗмччӗ. Эп инструктор пулнӑ май ӑна хӑш-пӗр чухне штурвал умне лартаттӑмччӗ те ӑна питӗ килӗшет вӗҫме. Вӑл уже 76 ҫулта, анчах та вӗҫме питӗ юратать. Курӑр-ха, эсир пӗр ывӑлӗ Чӑваш Республикин, аха вӗт-ха, сирӗн урлӑ пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен пӗтӗм тӗнче пӗлет. Мана тата пӗлетӗр-и мӗн килӗшет, Николай Федорович? Мускавра вӗт-ха пирӗн Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ятлӑ организаци пур, обществӑллӑ организаци, Сыны Отечества тепӗр вырӑсла, аха вӗт-ха. Эсир унӑн ӗҫне хутшӑнатӑр-и? Унта та вӗт-ха пирӗн паллӑ ентешсем, Чӑвашра ҫуралса ӳснӗ ҫар офицерӗсем. Ҫав организацинче чи малтанах хамӑн юлташсемпе Иван Николаевич Николаевпа, Алексей Николаевич Александровпа, Вячеслав Алексеевич Ильинпа калаҫса хутшӑнтӑм. Николай Федорович, эсир таса калаҫни пирки икӗ чӗлхене хутӑштарса калаҫнине сире те килӗшмест, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, аха вӗт-ха, вӑл тӗрӗс мар вӗт-ха, эсир мӗнле шухӑшлатӑр ҫакӑн пирки? Чӗлхен хӑйӗн хӑйӗн пичӗ пулмалла, хӑйӗн сӑмахӗсем шухӑшсене калама май пулмалла. Пирӗн чӑваш чӗлхипе вӗрентекен учительница Муратова Лидия Ильична пире калаҫнӑ чухне. вырӑсла сӑмахсене усӑ курнӑшӑн питӗ вӑрҫатчӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла калаҫнӑ чухне эп вырӑс сӑмахӗсене усӑ курмас. Пӗр-пӗр сӑвӑ, юрӑ ҫавӑн пек килӗшекенни пур-и Николай Федоровича? Эп чӑваш литературипе чӗлхине юратсах вӗреннӗ, анчах та вырӑсла час-часах калаҫнӑ пирки чӑваш чӗлхипе чӑваш литературипе ман тӑваттӑ оценка пулнӑ. Ытти предметсемпе пурте пилӗксем пулнӑ. Вӑл тӗрӗс тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑваш халӑх сӑмахӗсене, чӑваш сӑввисене, чӑваш юррисене эпӗ питӗ юрататӑп. Анчах та вот халь сирӗн умра каласа шутласа илесшӗн. Эпӗ Афганистанра служить тунӑ вӑхӑтра кашни ҫулах отпуска килеттӗмччӗ амӑш аннепе атте килне. Тӑвансемпе тӗл пулаттӑмччӗ. Совет Союзӗ пулнӑ вӑхӑтра пурте офицерсем хӑйӗн килне каятчӗҫ. Халӗ ӗнтӗ санаторисене каяҫҫӗ, курортсене каяҫҫӗ. Вӑл чухне пурте тӑван киле каятчӗҫ. Эпӗ те ҫав тӑван киле кашни ҫулах килеттӗмччӗ. Анчах та сакӑр ҫул хушшинче пӗрремӗш виҫӗ-тӑватӑ ҫул пирӗн тӑвансем никам та пӗлмен эп Афганистанра вӑрҫӑра пулнине. Мӗншӗн тесен вӗсене пӑшӑрхантарас тесе шутламан. Хамӑн шухӑшра каллех служить тума кайма вӑхӑт ҫитсен ман йывӑр шухӑшсем те пулма пултарнӑ чунра та, шухӑшсенче те. Кайран вара нумай вӑхӑт иртсен Вячеслав Христофоровӑн юррине эпӗ илтрӗм. Мӗнле йӗркесем унта? Унта ҫавӑн пек йӗркесем чӑвашла юрӑ вӑл. Иртсе кайрӗ ҫулла, кӗскелеҫҫӗ кунсем. Сивӗ чӑмӑр ӳкет ҫӗр ҫине. Йӗпенеҫҫӗ аннен майӗпен куҫӗсем. Вӑхӑт тухрӗ, вӑхӑт ҫитрӗ тухма ҫул ҫине. Шӑпах ҫав ҫулсенче, 2002 ҫулта, Николай Гаврилова Раҫҫей Геройӗ паллӑна парса чысланӑ Владимир Владимирович Путин ҫапла-и? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир телетӗпел кӑларӑм пӑхатӑр. Ӑнлантӑр пулӗ, пирӗн студире паян тӗлӗнмелле маттур та пултаруллӑ кӑна мар, тӗлӗнмелле пысӑк, вӑйлӑ, хӑватлӑ чӑваш арӗ Николай Федорович Гаврилов, Раҫҫей Геройӗ, генерал-лейтенант. Унсӑр пуҫне вӑл пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ҫар летчикӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Раҫҫейӗн хисеплӗ полярникӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ гражданинӗ, Шупашкар хулин общество канашӗн председателӗ те вӑл. Унсӑр пуҫне Николай Федорович вӑл пирӗн Канаш, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри районӗсен хисеплӗ гражданинӗ те, курӑр-ха, Раҫҫей авиацийӗн общество канашӗн членӗ те, унсӑр пуҫне вӑл пирӗн Раҫҫей вертолет индустрийӗн ассоциацийӗн президенчӗ те. Тӗлӗнмелле хӑватлӑ ҫын. Тепӗр хутчен Николай Федорович сире тав тӑватпӑр. Афганистан термӗр те, эсир вӗт-ха Афганистанра кӑна пулман, эсир пирӗн пӗртен-пӗр ҫын, вертолетчик, Ҫурҫӗр тата Кӑнтӑр полюсӗсем ҫине ҫитнӗ. Курӑр-ха, Кӑнтӑр полюсне илес пулсан, Николай Федорович, мӗн тери нушаланса эсир унта вӗҫсе ҫитнӗ. Унтан мӗн тери нушаланса каялла килнӗ. Чутах пурнӑҫпа сывпуллашман. Халӗ шутлатӑн та, Николай Федорович, икӗ сехет ҫав Кӑнтӑр полюсӗ ҫинче пулассишӗн, ҫав Раҫҫей ялавне вырнаҫтарассишӗн кӑна кайма каймалла пулнӑ-ши? Ҫавах та эсир каялла килнӗ чухне унта пурнӑҫпа сывпуллашма пултарнӑ вӗт-ха ҫапла-и? Унта Унта хирӗҫле ҫил. Хирӗҫле ҫил питӗ вӑйлӑ. Эсир ҫӳлелле хӑпарса кайма ӑс ҫитерни кӑна сире ҫӑлса хӑварнӑ тӗрӗссипе аха вӗт-ха. Шӑпах ӗнтӗ эпӗ мӗншӗн пӗлетӗп? Мӗншӗн тесен маэстро фильмра ҫакӑн ҫинчен питӗ аван каласа панӑ. Унтан эсир ҫӗр ҫине ларсан эсир мӗнле вертолета чуптуса илни унта чуна пырса тивет Николай Федорович. Ҫавӑнпа мӗн тери маттур эсир. Тата унта Артур Николаевич Челенгаров калать, вӑл тет Николай Федорович Турӑ алли вӑл тет, Турӑ алли тет, рука Бога тет вӑл сире. Мӗншӗн ҫавӑн пек каланӑ-ха сӑмах май? Артур Николаевич Челенгаров вӑл тӗрлӗрен экспедицисене кайса килнӗ те яланах унпа юнашар тӗрлӗрен йывӑр ӗҫсем пулса иртнӗ. Ӑна ҫӑлакансем час-часах вара вертолетчиксем пулнӑ. Ҫавӑнпа та Артур Николаевич пуринчен те лайӑхрах пӗлет пуль. Ҫурҫӗрте те, кӑнтӑрта та. Сивӗ тата ҫилсем пуҫма пултараҫҫӗ, юр ҫӑвать, курӑнма питӗ сахал курӑнать. Ҫавӑнпа та Вертолет пырать, Гаврилов пырать, вот, туртса кӑларать, ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн Ҫав шанчӑклӑ вертолетсене питӗ юратать, тав тӑвать. Вӑл пире питӗ кӑмӑллӑ. Чӑннипех те сирӗнпе ҫавӑн пек мӑнаҫланакан ҫынсем чӑвашсем кӑна мар тӗрӗссипе, Николай Федорович. Ҫак Артур Чилингаровах калать-ха. Штурвал умӗнче Николай Гаврилов ларсан, тет, вертолет винтсемсӗр те, тет, вӗҫсе хӑпарса кайма пултарать, тет. Ну. Вӑл кӑштах ӳстерсе каланӑ пуль ӗнтӗ. Винтсемсӗр, конечно, ним те каяймасть. Анчах та вот ҫавӑн пек уважать тунӑшӑн Артур Николаевича тав тӑвас килет. Ҫавӑн пекех эсир Ҫурҫӗр полюса та ҫитнӗ ҫапла вӗт-ха. Унта Монако принцӗ илсе Ҫурҫӗр кайнӑ полюса эсир. нумай хут кайса килнӗ эпир. Анчах та ҫав правительство хушнӑ пирки Монакон принцӗ Альберт II, Альберта, иккӗмӗш Альберта унта каяс тесе шутланӑ. Вӑл унта хӑйӗн аслашшӗ пекех йытӑсемпе кайма шухӑш тытнӑ. Николай Федорович, калӑр-ха тӑрашӑн, мӗн хакли, чи хакли пурнӑҫра мӗн-ши? Пурнӑҫра чи хакли вӑл шанчӑклӑх. Шанчӑклӑх. Ҫумра шанчӑклӑ юлташ пулни ҫапла вӗт-ха. Ҫапла. Мана тата мӗн килӗшет, Николай Федорович, сирте, эсир хӑвӑрпа пӗрле пирӗн республикӑри ытти Раҫҫей геройӗсене те илсе ҫӳреме тӑрӑшатӑр. Сӑмах май, миҫе вӗсем пирӗн республикӑра? Халӗн пирӗн республикӑра виҫӗ герой. Виҫҫӗ кӑна. Вот. Ну, чӗре, чӗре, пурӑнакан геройсем виҫҫӗ. Тата паянхи кӑларӑма хатӗрленнӗ май эпир ӗнтӗ пӗлтертӗмӗр, ҫавӑн пек Раҫҫей геройӗ пулать тесе вара ыйтӑр-ха тархасшӑн теҫҫӗ. Николай Федорович хӑйӗн хӑйӗн ҫавӑн пек Ми, Сакӑр е ытти тӗрлӗ вертолет хӑйӗн ҫук-и теҫ Николай Федорович. Ну, он хамӑн вертолет ҫук, анчах та эпӗ питӗ телейлӗ ҫын. Училище пӗтернӗ хыҫҫӑн та ҫак Ми-8 вертолетпа вӗҫнӗ, Ми-саккӑр. Ми-саккӑр. Ҫар службинче те ҫав вертолетпа эп юратма, юратса вӗҫнӗ. Анчах та пур вертолетпа та вӗҫме пултаратӑп. Халь те эпӗ авиакомпани ЮТР теҫҫӗ. Ҫав компани региональный директорӗ пулса ӗҫлетӗп. Халь те ҫав вертолетпах вӗҫетӗп. Экипаж мӗнле пуласси командиртан та килет, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла ӗнтӗ. И тата пӗррехинче ман вымпел пурччӗ. И ҫав вымпел ҫинче Владимир Владимирович Путин ҫырса хучӗ с уважением и благодарностью за работу тесе. Ал пусса пачӗ. Питӗ аван, питӗ кӑмӑллӑ. Пурне те тивӗҫмест кун пек чыс, ҫапла вӗт-ха. Шел пулин те, Николай Федорович, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать, вӑхӑт сахаллансах пырать. Чӑваш халӑхне, хӑвӑрӑн тӑванӑрсене, ентешсене паян мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Пӗтӗм чӑваш халӑхне, пирӗн пата килнӗ хӑнасене тата тӑвансене, хамӑр юлташсене пурне те ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Савӑнӑҫлӑ пурӑнӑр, хӑвӑрӑн ӗмӗтӗрсене яланах пурнӑҫлама вӑй ҫиттӗр. Питӗ кӑмӑллӑ, тавтапуҫ сире. Эпӗ вара Лидия Филиппова журналист тата ҫыравҫӑ сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатӑп. Пӗр-пӗрне упраса ырӑ-сывӑ пурӑнӑр.